Unantu abantu torogoja Nyanza mate gaiga. Ng'amate aborire. Twachandika mono ng'amate tayo. Ng'amate akamete chinsoko. Lakini noma eto mochando. Noma eto mochando bwa macha ko kama. Noma nyita yo mochando. Umochando gora sa intu abanyene. Chindo chichito go twasimeke mete mingi. Tukamanya kurusi sasa tiroje tukarusi mbake bitonto byarenge roje chitengi. Yes. Mwete na boko kore metangi ya underground yo yagaje. Ogendo gore chitangi chichinde chikoni guchiadi gwa orete ubeka amaje. Opurisabu asenga kiyomura rogoja. Ayonye kwasimegete chinyeni. Ochake gosiarira amaje tokoroke irrigation. Yes. Goso muntu beke chinyeni roche. Angena sa amachare. Sikuisi munabona chimota chiachiro mwana bumuruti. Estima gere everywhere. Tokugura chimota chirichire chibese chinke kwagenda roche garia kwabeke moto oagaje tetangiruguru. Kwabeka amacha sororo. Watumia force of gravity. Amacha gotirimboka ngora asiarere bimeri byao kwababuya. Yes. Ikomano ntebuna maita skofu ntobwana ntiko affected. Newe na any weather changes. Ankankwe banga torekoro mapema ngabona bune mbure kuna gotwa ira baditi yake. Eno nye mbure gotwa enyinga onye nekere mbokokere yatanga machari tago affected. Ekito gogerokanga egesongo gotokoyorokanga soil corrosion prevention. Toifatia machi bila manto bwato maite na ende tora banta batenenku. Nyamira na Kisi County abantu babwate chinyumba cy'amabati nimbarenga bari. Yes. Tugwenera togosangereria amachari tuyabeke ngoroimi. Ase tukonyara ko yakachasa na rote usigo. Endara bega benyariti. Asante sana Koromange saba. Hello Kisi FM. Hello Kisi FM leader. Yes. Mami ora na ukoma niga go sanje na iri masam. Ondetire mbio bugerekera lituko nigale pa. Irene. Ngendo kyo yako amuga kariko ngake biruku nyingi. Ni tatware ngera mama lituko lieri buliari. Asante sana. Tagenda somo chata. Yes. Njebona ngatebeka kaki abantu bayiteme teseri basimegete roche. Kiba basimegete ntembe nano batavinga tokoro motemu no yoga kaki amache ntobugati mbali wanje. Muna intunto bugate babo sise itoroche kaiga twasire kwana abantu batogore metera amache ntobugati pitoko gane distance ndam. Kiba bana tumatinga ngo gamba kitara gamba mbaka toywana ne egara barusia mete. Irene. Narugo etwarago kwanera igoroje chinyeni na amachaja togotumia tari rojoka no ne chitangi ngigekogera sutobwate chinyumba kya mabati tutago sangereria mache tobeka amekere guragura yakire twakonya irrigation twakorere ebimeri bite bikebike again togo chandika usene nsemo echingeni mono mono engi nana tera nsemo echingeni lakini renda macha yechitangire na boro ngo tokonya ari buna yaroje kali ko konya mna yaro tege ko era macha roche ngo bara manga yetangiro temkata katangikana njembu je wana ira kirani yana ye konya okay wana bobo mulumbororo asante sana Irene Masamu. Hello Kisi FM. Yes. Wakire wiya ingi wana ko koma ne yara ngo ko moma ni kara ko nyoru moborie motari akiro motiki Three round ko rubiombe. Aye 3 round. Na nioro. Inwa bakungu narorire mwachakire kwanja na tete omusubati omino rende kanyoru. Ya rero neri tukorieri butigo mwana oyungo. Asante tokera so muchatara. Azo muchatara bano nje nare bateba iga. La kimetege Narunar ko changia seria lero. Mbija satire nganingi ya sana mojokoro. Baite we nare korengereriga. Yes. Ari ese binyuru tore bono iga. Na boko nyoranga abantu tware go chamu. Ditangane tochake no ene byombe byo kwagachira na chitangi. Yes. Chitangi njire tokoro underground tank. Chinene sana. Toifatia machari ya itororo. Gose abagambya babare bangene kenyuro gito abagambya ba chief. Baikaranse bakora chi seminar no na ba musie baiche baikaranse batabana ki tigatora rarigiri ebinyoro fulani to beke chitangi ororo tororo gose imburage gotwa macha be kuma mange acha kokonye ngakiye gurugura mwe especially muna abantu bari bagokora uburemi bw'ikinyini mbarororo muna bono gaiga seita abantu baito kurubo basiga abantu baito kurubo match project yogo chaka korosi chitangi indikesi yakeremo iguragura yakire amacha ya ruorora
tunyunyuserigwe ebimeri bibito onye nechinsaga onye nerinogu onye nechinyanya onye nechikabeji onye negesare twetumwarosia economy yeito ya Kisii na Nyamira County. Yes, omwancho matagerekera ngotenga bona bogotobwati gwetera asensemo ya YouTube Kisii FM TV egero nyare koranga keke kegendete imeyo moroberio wegeticha kendre otegera Kisii FM no turamo nayo ikachinso isana nebere oyo no mwana w'umuruti Na engineer askofu mkuu senior doctor Professor Silvanus Mamioro, the most common man Musacha Burungure, the single boy, the single bachelor. Yes.